Meraba, dostum! Bugün men saña musafirlik qaidelerini azırladım. Musafirlikte. Musafirlikke ketkende azırlan, vaqıtında bar. Ev saiplerini bekletme. Eñ güzel urbalarını kiy. Öyle etip, sen ev saiplerine öz ürmetini kösterirsiñ. Evge kirmezden evel öz ayaqqaplarına diqqat et, temiz olsun, çamur izlerini qaldırmasın. Qapıdan kirgende selâm bermege unutma. Barğan yerinde adamlar olsa, er keznen selâmlaş, qartlar olsa, qollarını al. Adamlar laqırdı ete olsalar, otur, diñle, subetke qoşulmağa aşıqma. Er vaqıt başqalarını özüne celp etmege tırışma. Ev saipleriniñ hatalarını qayd etme. Eger de keyfiñ bozulsa, başqalarğa bildirme. Sağlıqlaşqanda, ev saiplerini musafirlikke davet etmege unutma. Toqta, toqta, videonı söndürme, dostum! Ya sen bu videonıñ tübüne tüşip, qırmızı knopkanı ve çançığı bastıñmı? Sağ ol, dostum! Körüşerik yañı videoda!